Rannu a chyhoeddi Google Site ar gyfer prosiect cydweithredol rhwng disgyblion. Felly mae fideos eraill ar gael ar gyfer creu a defnyddio nodweddion Google Sites. Mae'r un ar gael ar Hwb. Ni'n mynd i canolbwyntio ar rannu Google Site gyda disgyblion ar gyfer prosiect ar y cyd fel dosbarth neu rhwng disgyblion. Unwaith i chi wedi creu eich Google Site, os ych chi'n gwneud e fel athro yn rannu fe fel prosiect dosbarth, falle bod chi moyn creu tabs gwahanol i'r disgyblion i gydweithio arno fe mewn grwpiau, neu fel bynnag i chi moyn strwythuro fe, i chi moyn nawr rannu'r wefan gyda'r disgyblion mwyn i nhw cydweithio arno fe. So lan y top fan hyn, byddwch chi share with others. A mae'r gosodiadau fan hyn ar gyfer y drafft, le chi'n gallu golygu'r site. Nawr, falle bod e fan hyn, pobl penodol neu rhywun ar Hwb, mae'n dibynnu. Os ych chi moyn rannu fe gyda dosbarth, falle byddwn ni'n cadw at hwn. So unrhyw un ar Hwb sydd ar dolen, maen nhw'n gallu cael mynediad iddo fe, a gallwch chi rannu hwnna wedyn rhwngddo y disgyblion trwy rhywbeth fel Google Classroom. So chi'n gallu gweld, chi'n gallu defnyddio'r dolen sydd ar y top fan hyn, yn y porwr. Chi'n gallu copio hwnna, gosod e mewn i fel Google Classroom, Microsoft Teams, neu ta beth ych chi'n defnyddio i rannu gwaith a dolenni gyda'ch disgyblion. Bydden nhw wedyn yn cael mynediad i'r Google Site, a bydden nhw'n gallu golygu fe. Os ych chi'n gwneud prosiect fel prosiect dosbarth, bydden ni'n ticio hwn fel athro. Mae hwn wedyn yn caniatáu bod chi'n gallu reoli beth sydd yn cael ei gyhoeddi, cyn bod e'n mynd mas, a hefyd mae'r disgyblion ddim yn gallu ado pobl newydd. Os ych chi moyn cyhoeddi fe, a ni trwyddo hwnna mewn munud, mae eisiau chi wedyn newid y gosodiadau ar gyfer pwy sydd yn gallu gweld y wefan. So ar gyfer y Google Site, naill ai pobl sydd wedi mewn gyfnodi i Hwb, neu unrhyw un ar y we sydd yn cael mynediad i'r ddolen. Eto, mae'n dibynnu ar eich cynulleidfa a beth yw cynnwys eich safle, eich Google Site. Mae eisiau chi penderfynu wedyn pa un i dicio. Gwasgu sef, gwasgu done. Ar gyfer cyhoeddi'r wefan wedyn, i chi'n mynd i publish fan hyn. Nawr tro cyntaf i chi wneud hwnna, bydde fe'n gofyn i chi i osod mewn enw am y wefan, ac i chi'n gallu wneud hwnna trwy gosod enw derbyniol yn y bocs. Unwaith i chi wedi golygu fe cwbl o weithiau, mae'n dangos i chi beth sy'n y nawr. Beth sydd ar gael nawr, currently published, a wedyn beth i chi wedi newid. So ar gyfer y tudalennau, chi'n sgrolio trwyddo, os ych chi'n hapus, chi'n mynd i gyhoeddi, a wedyn byddai'n cyhoeddi'r wefan. I rannu hwnna wedyn, falle gyda'r eich cyfryngau cymdeithasol, neu gyda disgyblion eraill yn yr ysgol, neu ta beth i chi moyn defnyddio ar gyfer y cynulleidfa. Chi'n mynd i'r ddolen fan hyn, cadw ein bach, publish site link, chi'n copio hwnna, a wedyn bydd hwnna'n mynd at pwy bynnag i chi'n dymuno. Pam ych chi yn copio'r ddolen yna, falle bod yn syniad bod chi'n mynd nôl i cartref yn gyntaf, a wedyn bod chi'n mynd ar y ddolen. Bydd hwnna wedyn yn mynd â bobl i'r flaen dudalen o'ch Google Site.